Tere! Järjekordne video, umbes pooletunnine, jõuab siit sinuni metsarajalt ja kaputsi seest. Ja seekord tahaksin sulle rääkida natukene paarisuhtest, sinust kui partnerist ja partnerist kui sinu enda isiklikust peegeldusest. Ja teen seda siis kvantpsühholoogia võtmes. Ma olen hiljuti läbinud ka sellise paarikonstellatsiooni väljaõppe täiendmoodulid ja lisaks siis sellisele traditsioonilisele vaatele, süsteemsele vaatele, kuidas me partneritena kokku saame, mida selle väljaõppe ajal saime väga nagu sügavalt näha ja tundma õppida. Siis lisaks sellele on ka selline kvantvaade, mida seal küll ei jagatud, aga kuna see kvantpsühholoogia mind ennast väga huvitab ja ma seda materjali huviga hoidsin selleks, et täiendada võib-olla ka oma tööd ja olla selline nagu vaheldusrikkam ja mul on endal ka seda huvitavam teha, siis otsustasin seda väärtmaterjali sinuga ka jagada. Nii et anna mulle teada, kui see sind kõnetab, kuidas see sind kõnetab, kas sa said sellest abi, aga praegu ma siis kutsun sind endaga metsarajale siia kulgema ja kuulama siis, mis lood selle partnerlusega siis õigupoolest meil siin on. Sinu partner on su peegel ja kuidas maatriks juhib sinu suhteid, saad sa teada järgnevast loost. Sest see inimene, kellesse sa olid teadvuse kaotamiseni kunagi armunud ja kelle pärast sa veetsid oma unetuid öid, siis sellist inimest pole mitte kunagi olnudki. Sa ei vaadanud mitte teda, vaid ekraani, millele su isiklik alateadvus projitseeris ideaalse kuvandi ja sa armusid oma enda peegeldusse, mida kogesid kui elus inimest. Mäletad sa seda seisundit suhte algul, kui maailm tõstab sind kõrgustesse ja kui su kõrval seisab keegi, kes paistab kui ellu ärganud ime? Tundub, et siin lõpuks ongi see õige inimene, kes mõistab sind sõnadeta, kes on oma ainukene ja kordumatu. Ja siis möödub aasta, 2 või 5 ja maagia mitte lihtsalt ei kao jäljetult, vaid haihtub ja jätab sind oma ette sellise olendiga, kes ärritab juba pelgalt sellega, et ta su läheduses sussi sahistab. Sa vaatad teda ja sa ei mõista, kuhu kadus too ideaal ja kust tekkis see keeruline, okkaline ja kohati täiesti võõras tegelane sinu ellu. Aga tõde on selline, et sa pole mitte ühtegi korda näinud oma partnerit sellisena, nagu ta päriselt on, mitte sekunditki. Kogu selle aja oled sa vaadanud eranditult oma isiklikku projektsiooni, seda kuvandit, mille sinu alateadvus väga meisterlikult kinnitas ta näole, sõnadele ja tema tegudele. Ja nüüd tahan ma sulle välja pakkuda idee, mis esmalt võib-olla välja kutsuda protesti, kuid võimalik, et hiljem kingib sulle kõige suurema vabaduse sinu elus. Asi on selles, et vanad gnostikud ja tänapäeva kvantmõtlejad jagavad täpselt sama seisukohta, et füüsiline maailm on peegelsaal. Kuid peamine lõks seisneb selles, et need peeglid pole mitte klaasist, vaid on elus. Me oleme harjunud suhetest mõtlema kui 2 eraldiseisva inimese kohtumist. Tema oma iseloomu ja minevikuga ja mina enda omaga. Ja me püüame sobituda nagu konstruktori detailid. Aga just siin peitubki see peamine viga. Sest metafüüsilisest seisukohast pole partner eraldiseisev objekt, vaid sinu isiklik seisund, mis on tõstetud sinu seest sinust välja. Ja iga inimene sinu reaalsuses, see oledki väljapoole pööratud sina, et sa saaksid ennast näha ja kõrvalt vaadata. Ja kujuta ette, et su teadvus on võimas kinoprojektor ja selle sees on filmilint ja sellel filmilindil on pildirida sinu uskumustest, sinu hirmudest, kõik see, mida sisimas enda kohta arvad. Aga partner on valge ekraan. Ja kui sellel ekraanil jookseb lõputu draama või õudukas, mida siis tavaline inimene teeb? Ta jookseb ekraani juurde ja püüab seda muuta, karjub, üritab üle värvida,
vahetab ekraani välja ja siis loodab, et järgmises kinosaalis näidatakse palju paremat filmi. Kuid film jääb samaks, sest projektor on sinu käes ja filmilinti pole mitte keegi vahetanud. Ja seda on elus sageli, et inimesed muudavad partnereid, muudavad elukohti ja poole aasta pärast leiavad end hämmeldusega samas valupunktis. Ja see juhtub sellepärast, et me kardame tunnistada peamist, et teist ei eksisteeri. Eksisteerib ainult minu peegeldus. Ja seni, kuni sa usud, et sinu õnnetuse põhjus on temas, tema iseloomus, tema soovis mitte muutuda, oled sa absoluutselt jõuetu ja sa oled ohver. Aga niipea, kui sa lubad endale mõtte, tema, see olen mina, edastad sa teatud koodi ja saad juhtimispuldi tagastada endale. Suhted pole oma teise poole otsing, vaid see on lõputu eneseotsingu protsess läbi teise inimese. Me kasutame partnerit kui peeglit, et näha neid osi endast, mida me ei saa või ei taha otse näha. Sind ignoreeritakse, aga mitte tema pole külm. See on su sisemine omaenda väärtuse ignoreerimine, mis leidis lihtsalt välise materiaalse kinnituse. Sind petetakse, mitte tema pole reetur. See on su sisemine oma tõelise loomuse reetmine, mis linastub ekraanil. See kõlab karmilt, ma täpselt tean seda. Sest ego tahab vaielda, kaitsesse minna karjuda. Ei, tema käitus halvasti. Aga selles seisnebki peegli maagia. Kuniks sa süüdistad peegeldust, püsid sa lõksus. Niipea, kui sa pesed oma näo puhtaks, peegeldus muutub ise. Meil pole vaja muuta partnerit. Meil on vaja muuta filmilint projektoris. Ja miks meid tõmbab tuttavate traumade poole? See on küsimus, mis ei lase meil öösiti magada. Miks tuhandetest inimestest, kes mööduvad meist terve elu jooksul, valib süda eksimatult just selle, kes oskab vajutada kõige valusamatele punktidele. Just kui eksisteeriks nähtamatu filter, mis sõelub välja stabiilsed ja rahulikud ja jätab just täpselt need, kellega me ikka ja jälle elame läbi ühte ja sama stsenaariumit. Paljud nimetavad seda saatuseks või lihtsalt ei vea situatsiooniks. Tegelikult on see sõltuvus oma isikliku mineviku keemiast. Su keha on 10 aastate jooksul harjunud teatud hormoonide ja neuromediaatorite doosidega. Kui lapsepõlves või esimestes tõsisemates suhetes on armastus alati käinud käsikäes ärevuse või ootamisega, on aju need väga kindlalt kokku põiminud üheks väga tugevaks neurosõlmeks. Armastus ja kannatused on muutunud lahutamatuks sünonüümiks. Ja nüüd, tulles välja uute tutvuste laadale, otsib keha mitte seda, kellega oleks hea, vaid seda, kellega on see lugu juba tuttav. Ja me ei armu inimesesse, vaid võimalusse uuesti läbi elada oma harjumuspärast armsaks saanud valu. Meie kõigi sees elab programm, mis salvestub lapsepõlves. Tähelepanu tuleb välja teenida, lähedus on ohtlik ja see kood hakkab välismaailma edastama teatud sagedust ja resonantsi seaduse järgi. Ja vastab sellele täpi pealt see partner, kelle sisemine defitsiit langeb ideaalselt kokku sinu omaga. Kui sa tunned ennast väärtusetuna, et olla tingimusteta vastu võetud, tõmbad sa ligi inimese, kes hoiab sind distantsil ja pidevalt kahtleb sinus. Mitte sellepärast, et on halb, vaid sellepärast, et on ainus, kes saab olla laitmatu näitleja sinu lavastuses. Tema käitumine on otsene vastus sinu varjatud küsimustele. Kvantreaalsuses pole suhetes ohvreid ega agressoreid. On 2 tantsupartnerit, kes ideaalselt teineteisele sobivad. Te olete nagu 2 pusletükki. Sinu väljaulatuvad osad sobituvad täpselt tema sisse lõigetega. Sinu partner võib olla külm ja otsustamatu mitte seetõttu, et selline on tema loomus, vaid seepärast, et just nimelt see tema osa aktiveerub sinu ebakindluse väljas. Ja kui sa muudad oma detailikuju,
ei saa ta lihtsalt füüsiliselt enam sobituda sinuga endisel moel. Ta kas hakkab näitama hoopis teisi omadusi või lihtsalt kaob su kaadrist, vabastades koha teisele näitlejale. Ja kui sinu suhetes esineb pidevalt puuduse teema, ükskõik siis kas aeg või raha või hellus või tähelepanu, sellest tunned sa puudust, siis on see juba signaal. Sinu sisemine radar on häälestatud defitsiidilainele. Sa tõmbasid ligi selle, kes transleerib sulle su isikliku tühjuse tunnet. Ja siin peitub jälle üks lõks. Me hakkame nõudma partnerilt, et ta täidaks meie tühjuse oma tähelepanuga. Me tahame, et ta muutuks valuvaigistiks meie valule, aga ta ei saa seda teha, kuna peegelduse seaduse kohaselt tuli ta valgustama seda pimedat tühjust ja mitte seda täitma. Mida tugevamalt sa teda survestad, püüdes kätte saada seda, mida sinu sees pole, seda tugevamalt ta sulgub. Ja see meenutab püüdlust saada sooja kaminatule peegelduselt, et sa näed leeki, sa näed valgust, kuid selles puudub soojust, sest allikas asub sinu selja taga. Tõeline transformatsioon algab hetkel, kui sa teadvustad. See inimene käitub täpselt nii, sest mingil süva ja peaaegu automaarsel tasandil lubasin ma sellel olukorral sündida. Ma valmistasin selleks ette pinnase oma varasemate otsustega, allasurutud emotsioonidega ja usuga sellesse, et suhted peavad välja nägema just sellised. Kui sa teadvustad selle seose, siis lõpetad sa võitluse oma partneriga. Sa hakkad vaatama tema ebameeldivaid külgi kui enda seisundi diagnostikat. Tema külmus, sinu suletus iseenda eest, tema kriitika, sinu sisemine hääl, mis ei anna sulle endale asu, tema soovimatus võtta vastutust, sinu enda usaldamatus elu vastu. Ja te pole enam vaenlased. Te olete liitlased hingetervenduse suures eksperimendis. Maatriks on huvitatud sellest, et sa jätkaksid liikumist samal korduste ringil. Talle on kasulik, et sa raiskad aastaid suhete klaarimise peale oma aega, katsetele teist inimest ümber teha ja lõputult analüüsida, kes siis kellele nüüd lõpuks võlgu on. Aga sa oled siin selleks, et sellest korduste silmusest välja tulla. Kui õppetund on omandatud ja sa muudad oma sageduslikku signatuuri, kukub vana stsenaarium ise kokku. Ja sa väljud uuele reaalsuse tasandile, kus armastusest saab ruum ühisele loomingule, mitte vana valu tuimestajale. Eksisteerib 3 peegelduse tasandit, otsene, vastupidine ja varjatud peegel. Kui me võtame vastu sellise idee, et partner on meie peegel, siis tekib järgmine küsimus, mida ta siis täpsemalt meile näitab. Miks ühes olukorras käitub partner täpselt nagu mina, teises tundub täieliku vastandina, kutsudes esile vastumeelsuse tormi. Aga suhete metafüüsikas esineb 3 fundamentaalset projektsioonide tasandit. Arusaamine sellest, millisel tasandil sa praegu asud, annab võtme kogu olukorrale. Esimene tasand on siis otsene peegel. See on kõige lihtsam kiht, kus partner kopeerib täppi pealt sinu suhtumist maailma või sinu sisemisi seisundeid. Kui sa elad seisundis, kus taustal on pidevalt agressioon, muutub su partner piksevardaks, mille kaudu see agressioon tuleb sulle tagasi. Ta toob kuuldavale neid mõtteid, mida sa ketrad oma peas, kui pesad hambaid või istud autoroolis. Ja maatriks annab sulle sellega otsesõnu teada, sellisena kõlad sa universumile just praegu. Siis on teine tasand, vastupidine peegel, ehk allasurutud varjupeegel. Ja siin tundub partner sulle täieliku vastandina. Näiteks võid sa olla äärmiselt distsiplineeritud ja õige inimene, aga su partner on seejuures absoluutselt lapsik ja kaootiline. See kutsub esile raevu, sest välist sarnasust ei ole. Aga tõde on selles, et ta peegeldab sinu varju. Ta toob nähtavale selle osa su psüühikast, mille sa ammu ilma põranda alla keldrisse lukustasid ja keelasid endal seda välja näitamast, hirmust olla ebameeldiv. Ta ajab sind hulluks mitte sellepärast, et on halb, vaid sellepärast, et sa lubad endal olla häbematult lapsik ja kaootiline, mida ta endal on kategooriliselt ära keelanud.
See peegel tuli, et saaksid integreerida oma varju. Seni, kuni sa ei tunnista enda õigust nõrkusele või ebaloogilisusele, hakkab partner sulle liialdades demonstreerima neid omadusi, viies sind otseses mõttes keemispunktini. Ja siis on 3. tasand, varjatud peegel. Ja see on kõige tähtsam kiht reaalsuse transformatsiooniks. Partneril on siin kulleri roll, kes toimetab sinuni su isikliku arvamuse enda kohta, mis on peidetud sügavale alateadvusesse. Kui sa sügaval sisimas arvad, et sind pole mitte millegi eest armastada lihtsalt niisama, hakkab partner seda sulle näitama läbi oma tegude. Ta unustab su soovid, ta alahindab su saavutusi ja täiesti mõttetu on nõuda temalt tunnustust, kui su sisemine peegel on kaetud mõradega enese mittearmastusest. Ta on laitmatu täidesaatja, kes loeb sinu enesehinnangut ja lihtsalt viib selle ellu. Kui sa suhtud endasse kui ressurssi, mida saab lõpmatult kasutada, seda ta just teebki. Kui sa suhtud endasse kui suurimasse väärtusesse, on ta sunnitud sinuga käituma vastavalt, isegi juhul, kui ta varem seda ei osanud. Maatriksil ei jää lihtsalt üle muud varianti, kui sobituda sinu sisemise standardi järgi. Need 3 peeglit töötavad samaaegselt, luues keerulise mitmemõõtmelise mustri sinu igapäeva reaalsuses. Kui sa hakkad analüüsima konflikte läbi sellise prisma, avastad sa, et suhetes pole mitte midagi juhuslikku. Iga pretensioon partnerile on maskeeritud pretensioon iseendale või mingile reaalsuse osale, mida sa raevukalt endas eitad. Niipea, kui sa tuvastad peegli tüübi, projektsiooni maagia nõrgeneb. Sa omandad selguse ja selles selguses sünnib tõelise valiku võimalus. Tähtsuse maagiast räägime nüüd, kuidas kaotuse hirm lõhub suhteid. Nüüd räägin ühest kõige paradoksaalsemast seadusest kvantmaailmas, miks kõige ihaldatumad soovid ja eesmärgid suhetes libisevad sageli peost just siis, kui me oleme neid juba peaaegu näpuotsaga puudutanud. Jutt on ülemäärase potentsiaali kontseptsioonist ja olulisuse hukutavast maagiast. Eksisteerib lõputute variantide ruumiseadus. Niipea, kui sa omistad millelegi liialt suurt, peaaegu sakraalset tähtsust, niipea, kui sa tõstad inimese või suhted kõrgele poodiumile, pjedestaalile, lood sa automaatselt hiiglasliku energeetilise tasakaalutuse reaalsuste väljas. Ilmselt oled sellega kokku puutunud. Kui sa oled neutraalne, siis inimesed justkui koonduvad, kui sa meeleheitlikult neid vajad, nad eemalduvad. See pole julm saatus, vaid füüsikaseadus. Seal, kus tekib ülerõhk, püüab keskkond seda tasakaalustada ja teeb seda nii, et kõrvaldab su elust just selle, millele sa omistad liigset tähtsust. Suur osa suhetest ei purune mitte petmiste ega iseloomude sobimatuse tõttu. Nad purunevad kaotuse hirmust, mis loob sellise kolossaalse rõhu partnerile, et too lihtsalt hakkab lämbuma. Sa ei hoia inimest armastuse kaisus, vaid sõltuvuse pihtide vahel. Ja ta ei lahku mitte sinu juurest, vaid sellest talumatust raskusest, mille sa oled suhtele külge riputanud. Tähtsuse vähendamine pole ükskõiksus ega külmus. See on austuse kõrgem vorm partneri ja reaalsuse suhtes. See on seisund, kus sa soovid enda kõrvale inimest, kuid sa ei vaja teda nagu hapnikku. Sa hindad seda, mis on, kuid ei hoia sellest kramplikult kinni nagu uppuja õlekõrrest. Sa lubad reaalsusel vabalt voolata, aga ei püüa kontrollida iga selle käänakut. Kui sa päriselt võtad maha olulisuse tulemuselt, toimub midagi imelist. Võimalikkuste ruum tasandub ja pinge langeb. Ja just sel hetkel hakkab soovitu su poole ise liikuma, võitluseta, manipulatsioonideta ja sujuvalt. Seisundi alkeemia, kuidas muuta reaalsust seest poolt ja kuidas see praktikas töötab. Suurem osa inimesi püüab muuta suhteid läbi tegutsemise. Nad esitavad ultimaatumeid, nad üritavad ise muutuda partneri suhtes paremaks, kuid kõik need jõupingutused on suunatud väljapoole, nad on suunatud ekraanile, aga mitte projektorile. Tõeline muutus algab alati sisemise seisundi muutmisest.
mitte mõtete ega sõnade, vaid just selle sügava emotsionaalse reaalsuse sügavuses, milles sa viibid suurema osa ajast. Neville Goddard nimetas seda elamiseks lõpust. See tähendab astuda sellise inimese seisundisse, kellel juba on see, mida ta soovib. Ei pea simuleerima positiivsust ega hambad ristis afirmatsioone korrutama, vaid reaalselt tunnetama selle reaalsuse maitset, mida sa kavatsed ellu kutsuda. Kui sa soovid, et partner ilmutaks sinu suhtes hellust ja austust, pead sa muutuma selleks inimeseks, kes enda sees kümbleb juba õrnuses ja austuses enda suhtes. Partner on kuulekas näitleja, kes loeb maha sinu sisemise stsenaariumi. Muuda seda stsenaariumit ja tal ei jää mitte midagi muud üle, kui hakata mängima uut rolli. See töö vajab laitmatult mõistuse distsipliini, mis tähendab seda, et ei piisa 5 minuti unistamisest, et siis pöörduda tagasi vanade solvumiste juurde. Sinust peab saama oma mõtete valvur. Iga kord, kui su pilk kinnitub partneri vana käitumise külge, siis pehmet, kuid kindlalt too end tagasi uude versiooni ja öeldes endale, need on veel mineviku varjud, mis mängivad oma süžeed lõpuni, aga mina tean tõde. Su sisemine teadmine peab muutuma sinu jaoks reaalsemaks kui see, mida näitavad sulle praegu veel su silmad. Sest just see uue seisundi tihedus hakkab ajapikku füüsilise maailma inertset mateeriat voolima. Läbi oma südame sa sõna-sõnalt mõjutad inimest ja ta ise seda teadvustamata hakkab joonduma sinu kõrgemate väärtustega. Informatsiooni detoks välju kannatuste rikka armastuse egregorist. Iga sisemine alkeemia on mõeldud läbi kukkuma, kui sa jätkad vanade destruktiivsete programmide toitmist läbi väliste kanalite. Me elame kollektiivsete egregoride ookeanis ja kannatuste rikka armastuse oma on neist üks võimsamaid. Suurem osa laule, filme ja raamatuid kirjeldavad valu, reetmist ja lõputut võitlust õnne eest. Meid on lapsest saadik õpetatud, et armastus on draama, et ta peab leegitsema, et ta peab haavama, et seda tuleb tervendada läbi piinade. Ja kui me tarbime pidevalt sellist sisu, siis anname märkamatult nõusoleku selleks, et sarnased stsenaariumid mängiksid ennast ka meie elus ennast välja. Ja infodetoks suhetes pole lihtsalt lahti ütlemine kurbadest seriaalidest, vaid see on su tähelepanu totaalne hügieen. Siia alla kuulub ka oma partneri kirumine või arvustamine oma sõbrannadele, emale, kolleegidele, sest iga kord, kui sa ütled valjusti välja pretensioonid oma mehe või naise aadressil, fikseerid sa seisundi reaalsusesse, andes sellele täiendavat energiat ja tihedust. Sa pitseerid oma partneri sellesse ebameeldivasse rolli. Tähelepanu seaduse järgi see, millest räägime, lihtsalt vältimatult kordistub meie ruumis. Kui sa soovid näha enda kõrval endale väärilist inimest, lõpeta ebaväärika kuvandi toitmine oma sõnade ja võõra kaastunde otsimisega. Väljumine kannatuste egregorist nõuab julgust eristuda, mis tähendab ka seda, et sa ei toeta ega osale nendes jutuajamistes, kus arutatakse seda, et kõik mehed on 3 punkti ühesugused või et kõik naised tahavad ainult ühte meeste käest. Sulge kõrvad võõrastele draamadele. Lõpeta haletsuse otsimine oma valus. Kui sind haletsetakse, antakse sul lihtsalt üks väike ports energiat sinu kannatuste suurendamiseks. Su alateadvus teeb järelduse, et õnnetu olemine on kasulik ja just nii saan ma tähelepanu. Seda nimetatakse teiseseks kasuks ja seda on konstellatsioonides alailma näha. Ja seepärast ongi meil nii raske muutuda, sest et me saame teisest kasu seda, mida me täpselt seal veel nagu ei suuda näha. Et see saatuslik ring katkestada, tuleb teadlikult valida vaikus. Infodetoks puudutab samuti ka sinu enda sisekõne. Sageli me vaidleme lõputult oma partneriga iseenda peas, et tõestada oma õigsust või üles soendada vanu solvumisi ja siis jälle heldida selle paistel. Selline mentaalne mälumine kulutab tohutult elujõudu ja hoiab sind kinni vanas reaalsuse harus, mis viib tupikusse. Iga selline sisevaidlus on järjekordne tellis teie vahelises seinas. Niipea, kui sa tabad end mentaalselt pretensioonilt
lülita tähelepanu ümber sinna, kus sa oled tänulik selle eest, mis sul juba on, või lihtsalt mine vaikusesse. Maatrix on huvitatud sinu emotsionaalsest draamas osalemisest. Talle on kasulikud sinu pisarad, sinu raev ja pahameel. Kohe, kui sa muutud läbipaistvaks taoliste provokatsioonide suhtes, kui lõpetad tavapärase reageerimise samadele triggeritele, kaotab egregor su üle oma võimu. Sinust saab vaba mängija ja su reaalsus hakkab puhastuma ladestunud stereotüüpide prügist. Sa avastad, et armastus võib olla vaikne, loov, rõõmus, ilma pingutuste ja draamadeta. Ja mis siis, kui 1+1 on 11 või lõpmatus? Kui me läbime enda tundma õppimise protsessi oma partneris, kui puhastame enda projektsioonid ja lõpetame teiste inimeste kasutamise oma sisedraamade ekraanina, avanevad meie ees hoopis uute reaalsuste väravad. Ja see on üleminek ellujäämissuhtest pühasse liitu. Kahjuks on suurem osa inimesi kinni 1+1 primitiivsel tasandil, kus 2 haavatut inimest püüavad teineteisest välja imeda seda energiat, millest nad sisimas puudust tunnevad, muutes armastuse omamoodi selliseks parasitismi vormiks. Aga kui eksisteerib teine reaalsuse tasand, kus 1+1 on vähemalt 11 ja kui mitte lõpmatus, see on portaal, kus 2 inimese jõud mitte lihtsalt ei summeeru, vaid kordistuvad geomeetrilises proportsioonis. Nende paariliste energeetiline maht on tunduvalt suurem kui 2 isiksusel eraldi seisvatena. Püha liit saab alguse just nimelt seal, kus su hinges lõpeb vajadus. Kui sa otsid partneris päästjat oma üksinduse eest või emotsionaalse stabiilsuse sponsorit, oled sa kinni peeglite lõksus. Aga kui ühes punktis saavad kokku 2 teadlikku olendit, kes on leidnud oma keskme, muutub nende suhe võimsaks kiirendiks. Sellises liidus pole partner enam su valupeegel ja temast saab portaal kõrgematesse sagedustesse. Seal te mõlemad teadvustate, et iga mõra suhtes pole põhjus konfliktiks, vaid signaal sisemiseks peenhäälestuseks. Sellel tasandil tekib nähtus, mida kvantfüüsikas nimetatakse koherentsiks. See on ideaalne korrastatus ja seisundite kooskõla. Sinu kavatsused sünkroniseeritakse peenväljade tasandil. Kui paar, kes on saavutanud taolise sageduse, otsustab midagi ellu viia materiaalses maailmas, juhtub see hämmastava kiirusega. Sellises seisundis hakkad sa tunnetama partnerit, ükskõik milline poleks ka teie vahel füüsiline vahemaa. Kuid see ei toimu sellisest haiglasest kaassõltuvusest, vaid seetõttu, et te olete häälestunud ühisele lainele. Et sellesse portaali siseneda, tuleb sooritada kõige keerulisem kvantüleminek. Täielikult lõpetada oma partneri nägemine oma eesmärkide saavutamise vahendina. Kui üllad, need eesmärgid sulle ka ei paistaks. Maatrix on õpetanud meid hindama inimesi nende funktsiooni põhjal, mida need täidavad. Turvalisuse, olmemugavuse, majandusliku finantstoe eest. Pühas liidus hakkad sa väärtustama inimest tema unikaalse olemasolu eest sinu enda universumis. Te muutute 2 suveräänseks kaasloojaks, kes vaatavad ühes suunas, mitte aga teineteist lõpututes katsetes leida vigu ja puudusi. Selles maagilises punktis 1+1 on 11 või lõpmatus, puruneb eraldatuse illusioon pihuks ja põrmuks. Kuid su individuaalsus ei lahustu teises inimeses, vaid just nimelt saavutab oma kõrgema õitsengu. Te pole enam ühe terviku 2 poolt, vaid 2 täiuslikku maailma, mis moodustavad liidu, et suurendada rõõmu, mitte täita teineteise tühjust. Valgus, mis sünnib sellises liidus, muudab ruumi ja inimesi, kes sellega kokku puutuvad. Ja hakkamegi jõudma lõppu, tagasi allikasse ja sellesse, et sina oled kõige põhjus. Kogu see teekond läbi peeglite, projektsioonide, infodetoksi oli vajalik selleks, et sa mõistaksid, et sinu universumi juhtimise ainus keskus on su süda. Pole kedagi, keda on vaja võita, manguda või kinni hoida. Pole mingit välist jõudu, kes võib panna veto sinu õnnele. Sinu süda on seesama jumalik projektor, millest algul kirjutasin.
kõik, mida enda ees näed, on vaid hiiglaslik, vahel hirmutav, kuid alati veatu peegeldus. Elu paari suhtes ilma karkudeta on tunnistus sellest, et sa ise oledki see armastus, mida meeleheitlikult otsisid teise inimese silmist. Me oleme kulutanud elu, et tükkhaaval ennast kokku korjata läbi teiste inimeste heakskiidu. Mõistmata, et oleme sünnist saadik tervikud. Ja kui sa ühel hetkel lõplikult teadvustad, et partner oledki sina ise, kuid toodud sinuli teises vormis, kaotab võitlus igasuguse mõtte. Kaob raev, solvumised, kaob isegi üksinduse mõiste kui selline. Kuidas sa saad olla enam üksildane, kui kogu maailm ja iga inimene selles on sinu isikliku olemise avaldumine? Nüüd, kui sul on need teadmised, võtmed, pole sul enam millegagi õigustada oma kannatusi. Sa tead, kuidas töötab peegel. Sa tead, kuidas võtta maha tähtsust. Sa tead, kuidas muuta reaalsust läbi oma sageduse muutmise. Sa pole enam suhtemaatriksi ohver, vaid selle arhitekt. Need teadmised annavad püha vastutustunde ja iga kord, kui tunned valutorget suhtes, meenub sulle, et see on signaal, vari, mida sa saad muuta kohe, siin ja praegu. Kui pöördud tagasi oma teadvuse operaatori putkasse. Su süda on portaal, mille läbi saad maailmale edastada ükskõik millist reaalsust. Sa saad valida selle haru, kus su suhted on püha tants, kus iga hingetõmme on läbi imbunud õrnusest ja iga pilk teise inimese jumalikkuse tunnistamisest. Selleks pole vaja oodata, et partner muutub. Sul on vaja lubada endal näha seda reaalsust sellisena, nagu see juba eksisteeriks siin ja praegu. Vaata inimest enda kõrval looja pilguga. Ja nii näed sa tema egomaski, tema hirmude ja kaitsete taga sama sädet, mis põleb sinus eneses. Täna teda nende kogemuste eest, mis ta sulle tõi läbi valupeegli ja siis lase vana stsenaarium pehmelt lahti ja kirjuta uus, kohe praegu, oma teadvuse vaikuses. Pane uus filmilint oma projektorisse ja pane kaanele uus pealkiri, näiteks üks olemine. Ja tea, et universum juba alustas tööd, et filmida sinu elu uus kaader. Ole julge oma loomingus, kõigutamata oma teadmistes ja luba armastusel voolata läbi sinu. Sa oledki armastus, sa oled allikas, sa oled reaalsus. Kutsun sind astuma sellesse maailma, kus 1+1 on lõpmatus. Lava on juba sinu uue impulsi ootuses. Ilusat peegelduse nägemist partneris, ilusat suhet ja ilusaid suhte terendamisi. Kui sul on küsimusi, probleeme, siis saad alati pöörduda minu poole ja vaatame koos, kuidas me saame seda olukorda muuta. Ilusat päeva!